Halo guys, bertemu lagi dengan aku Syukur ini. Kali ini aku mau nge-vlog tim Hamzah Squishy dan masak-masakan. Yap. Selamat datang. Ini siapa yang baiknya ya? Oke mbak, buat boleh di-squeeze kan? Boleh kok. Oke, siapa yang baiknya? Beli aku beli coba ini kok mau dapat lucu coba mau Nisa Friendship ikan milk nih, tunggu ya, itu mau beli makanan apa? Makanan sosis sama mie ya, sama hotdog ya. Oh oke, tunggu silakan tunggu ya. Iya mbak, mau masak dulu. Tunggu ya. Hotdog mateng, ayamnya mateng kosong. Saya sambil masak. Matang. Cicip. Tadi guys, aku makan dulu. Kita mau makan guys, bangun aja ya guys, cuma mainan doang. Kita mau makan. Jadi berapa nih saya makan hotdog sosis, jadi 10.000 sama minum jadi 12.000 ya mbak. Oh okray memang ya. Iya makasih ya. Kembali mbak, kembali tunggu mbak. Oh main ya, lupa ya mainnya. Maaf oh iya sama ini. Oh berarti jadi 50 ya, pas jadi 50 nih. Oh kayak mbak nih siang. Oh iya
atas sampai dada nih. Sekarang guys, sebelah isi mendung banget guys. Cit, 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 cit. Renteng. Guys. Oh, main skuter. Apa, Man?